any comment ti nagbalin nga desisyon or ti nagbalin nga panangyarkay ti biyang ti Senado ti impeachment complaint against Vice President. Okay, kahit ko lang man di agpo ti JNT Biblia, you shall know the truth and the truth shall set you free. Hindi pa lang rugrugina ket ti rule ti Senate ket agbaling nga judge. Isu ti judge iti impeachment trial. Unfortunately, makita tayo met nga anda nga nagbaling nga judges agbaling nga abogado ni Vice President Sara. Ken amo tayo nga nanaganan oray pa hanga nag-rule iti Supreme Court. Makita tayo nga G-numbers iti Senate lamang na lamang ni Sara. Di problema ito iket ada kanya dati numero, right? Dada kanya dati numero pero handa pa lang nga tuloy. Ti umili kayat da nga maamuan iti kinapudno. No sa enggana nga saan nga matuloy the hearing ang nanayon lata nga dakkel iti question. May panggap ka dagiti mapukaw ni magbagahada nga confidential fund. Agbalbalinan nga circus actually iti Senate iti kastoy nga mapaspasamak idi pela ing rubrugina. So ti panawagan lata iti kay ang ingana itatak masapul nga dumalan iti proseso ken masapul nga maituloy di impeachment trial against Vice President Sara Duterte. Tapno iti kasta ket makita iti kinapudno. So ti grupo ti grupo yo ako anat makita yung epekto na kaditata nga panangyarkay ti biyang ti Senado iti complaint against Vice President. Well, hindi pa nangyar kay dagiti pagpakita dalaingan nga ako nga kaya da nga tengilen uray ti may isa nga sitwasyon may panggap iti may isa nga elected officials nga mapapabasol iti may isa nga panagkunniber nga masapol ko mga daytoy ket agbaling nga wenno may makita nga nasaya at day kinapudno iti daytoy nga kontrobersiya nga sangsangwen iti pagilian tayo. Just imagine Vice President isuna. So pansin niyo ako nga daytoy nagbaling nga desisyon ti Senado dapela iti diyang ti Mars politika. Of course, yes. Of course, yes. Makita tayo, hindi pa lang rugrugina ko naklangaro din, hindi pa lang rugrugina. Handa nga nagbaling nga judges, so di ket nagbaling dagiti kaduan na kadakwada, ket nagbaling nga abogado ni Sara Duterte. Okay. Iti biyang ti kamulit kapya, so nga digit agdang nga plano nga ranitin no kamulit ka sa mangidirbo iti boses iti yan ti baba, mapahingis iti nakulo. Well, agtultuloy di panawagan. Kaya nagtultuloy di panangimulat ka dagiti umili. No anya talaga iti kinapudno nga bakas pasama. Daytoy ket haan nga para iti kamuyo iti kapya. No daytoy ket agpaay iti masangwanan ti pagilian tayo. Kas kinunak ta tayo ng ganang rumor iti kinapudno adalat ta iti dakkel nga sarudsod. No anya talaga iti kinapudno. So para kada kayo once nga matuloy yung dismay na even to may last year alat makita yung iti masangtangwan. Siguro ti kapintasan na ket di agtultuloy nga panangorganisa kadagiti tattao tapno iti kasta dagiti umili nga mismo iti mangidanon ken manggunggon iti Senado ken oray iti Supreme Court may panggep ka dagiti kastoy nga issue iti moralidad iti tayo iti gobyerno tayo.